Di suyo green thumb o el di suyo fresco mano, ella ayuda con ele y con el di suyo familia all these years. Ken pensa kay por causa na di suyo maga-sembra, siya un arquitecto, un police, y un graduate de fish processing. Sila el producto de las cosechas de Manong Dory Casimiro, un certified sembrador de Sitio Balinsungay, Barangay Mercedes. Aquí, en este fresco y verde lugar, tapasa el simple vida de Manong Dory y el de suyo familia como magatenan de esta tierra del de suyo tío. Experiencia ya este si Manong Dory na trabajo agricultural, siendo este ya según el de suyo trabajo desde antes pa. Desde aquel ya tenía vicio, tapos yo sigue con mi tata, aquel pa, hasta este mga tiempo. Abundancia de mga fruta y gulay a kinahardin dinong Dory como el Indian mangoes, cacao y otro pa. Takwida también sila mga pato. So from di maakamags, ta prinsipya yaman kamang este mga sembra de prioles ready to harvest ya también este mga katumbal o bell pepper, el otro, koloraw ya o. Y syempre, aki na 1,400 square meters de este tierra, tasinta mga fruta de soles, el maga watermelons. Este watermelon ele, de solgat este ele, por causa el de su uno, ta contribuye ele, el dulzura de suyo. Sabe ba ustedes mga kamags, kay tiene 92% agua y 8% azúcar ta contene el cada uno watermelon? Por eso, swak na swak kayot este summer, kay bien caliente kayot el tiempo. So, ara mga kamags, junto kita kun Mamila el esposa di Manong Dory. Ele ay insinya kanaton si Pakilaya eskuhi buen kalidad del mga watermelons. Mira kita kun este aquel daw tini barbas aquí na cerca ng pungango. Si brown niya aquel, ese maduro ya. Akabar mira kita aki o yelo, el abajo, ese asigurogat kay maduro ya también. Grande el ayuda del chera y maga sembra na vida de kanda Manong Dory. Si sabi lang kita que modo usa con el tierra, pwede kita tener income. Un buen ejemplo este cuento de Manong Dory que sigurao ya inspira y ay motiva más con ustedes. Él es un persona que puede impartir saber para obtener success in life. Cosa niyo pwede hablar, positive lang. No mas man-entertain negative. So Manong Dory, siendo always too positive and also you inspire us. Tiyan kami magapoko regalo para kuno dito yung familia, o di ba? Tiyan kami maga seedlings. Este maga seedlings, tama pa na Office of the City Agriculturist. Siyempre, también, tiyan kami fertilizer para kuno ustedes, sir. Siyempre, tiyan también kami maga ropa y maga canned goods. Siyempre, tiyan también kami balde y tabo para pwede también contigo, sir, ayudar ga maga siyempre. Tarin gracias kami. Y God bless them all. Kaya también kita rin di gracias ta mga persona kenya ayuda kanaton para queda este todo posible. El cuento di Manong Dory, tamanda kanaton bira kay tiene riqueza na chera. Por eso, mga kamags, porque pa ustedes kumpra gulay y fruta, si pwede man ustedes yalang sembra y cosecha. Makes sense, right? Como yalang este mga sensible comments y greetings daw de aton mga kapamilya na flash tag. Staba con el de aton FB user Cassandra Almendras. Hola Mag TV, cute kayot el host. Cha! Kaya lang iyo man-greet ko ng Almendras family, Enriquez family, Ebol y Mariano family. God bless Mag TV! Staba también con FB user Kenneth Adjarani. Hola Mag TV, bienvenido kayot de ustedes programa. More episodes to come. Yan post también al de aton amigo si Harold J. Bilbar. Hola mga kamags, ojalá pueda ustedes man feature el orgullo del Isla del Malamawi aquí na Basilan, el de Amon White Beach. Mangwit lang iyo el Bilbar family, Alina Santa Barbara, Malamawi. Gracias y more power. Ojalá J. Gerald puede kami bisita alin na Isla del Malamawi. Yan post también al de aton amigo si Ryan Alapap Carpio. Hola Mag TV, bien kere gayot iyo de ustedes programa. Masya di mio maga hermana y hermano. Man-greet lang iyo di miyo hermana kay di siyo birthday y también na di miyo nana y tata. Di miyo maga prima y primo na Intero Carpio family Alina Ayala, na Takado family kanda Judith y Janet. Hola también na 3SSCB Magots Ayala National High School y con Ma'am Lay. Cuidao ustedes. Ojalá tarda pa el de ustedes programa kay manadagayot ustedes tadala leksyon kanamon. God bless y more power. Siyempre, estaba también con el de aton amiga si Jasrina Auhasa. Hola! Nice el episode kaya mandamira ustedes acerca con el Dios. It tackled about His sacrifices for us. Anyways, man-greet lang iyo kuno 4 Milky Way family, especialmente kanda Ibti Sherian Damsalin, Stephanie Samson, Raja Hajili, Nurfaiza Jalani, Farnalin Sarahali, Abdul Aziz Alihuddin, Ikon Ma'am Agnes. Miss you guys, y para na de ustedes show, God bless y muchas gracias. Ahora también, let's give a blast con el aquellos que ya celebra el día cumpleaños esta semana. Enhorabuena kanda Blanche Zapanta, Angel Cuenca Labrilazo, Abby Saavedra, y Agnes Enriquez. El magafruta y gulay el responsable para dale esencial vitamina y mineral kanaton todo. Por eso ahora summer, donde tan ulan maga diferente tropical fruits and veggies, mas bonito si así kita healthy summer, mas worth it también si kumikita frutas y gulay because the higher intake of fruits and veggies equivalente na healthy lifestyle. Para na di ustedes maga-question, komento y greetings, pwede ustedes man post na facebook.com/magtvdiatoneste or pwede ustedes visitan na iwanttv.com.ph or na YouTube para na maga-missed episodes. Y syempre, kaya lang yun di gracias na Connecticut Salon and Spa for my hair and makeup and also to Pink Berry for my outfit today. Hasta na mga Domingo que vienes mga kamags, donde pa ba no hay mas otro aquí lang na ABS-CBN TV3. Dios te bendiga a todos, STL, Mag TV, Diaton Este, Tatak Lokal, Tatak Regional. Si tatakina, Mag TV ya, manhunto kita, kita.